Kel-li é un mensajen di amigu pa tudu nhos. Alô djents, mi nha nome é Bilhete di Povo. Mi é Djedje. N ta aviza tudu joven pa nu ten bastante kuidadu ku drive pa ka bebe nun bibida pa nu proteje nos saúde, ki é mas grandi kusa ki nu ten. Si nhos bebe, ka nhos drive. Si bu bebe ka bu kanduzi, si bu sa ta kanduzi ka bu bebe. Si nu bebe ki nu sinti kumo nu toma dimas, nu ba kaza deta nu para karu é midjor pa nu proteje nos saúde. Obrigadu pes konsedju ki nhu saia ku el meme pur talves des vezes pa brigon. Vida é só un. Nu kuida di nos vida, mo como nos vida ka ten dinheru ki ta kunpra. Si bo bibe ka bo gia, purke no ka kre txora ningen. Moitu obrigadu, juiz na kabesa, fidju matxu.